Тылын быйаҥнаах сириттэн Ньурбаттан эһэрдэ мин кэһиалым. Ханнык баҕарар дойду бэйэтин туһунан ылбаҕай ырыалардаах, хомоҕой хоһооннордоох буолар. Онтон дууһа кылын таарыйар истиҥ иэйиилээх ырыаларынан Ньурба улууһа аатырыаҕынан аатырар. Ньурбаҕа хайа да кэмҥэ, хайа да көлүөнэҕэ дойдуларын кэрэтин, күндүтүн ырыаҕа ыллаабыт дьон үгүстэр. Ол курдук Ньурбаттан төрүттээх саха эстрадатын биир чаҕылхай ырыаһыта Игорь Егоров Ньурба туһунан ырыалары киэҥ араҥаҕа, өрөспүүбүлүкэ бүттүүнэ истиитигэр таһаарбыта. Игорь Егоров айар үлэтин Ньурбаҕа үлэлээн-хамнаан ааспыт Владимир Васильев двадцатка ырыаларынан саҕалаабыт артыыс буолар. Мин бэйэм ыллыыр дьарыкпын оскуола саҕаттан саҕалаабытым. Ол саҕана туха РДК бэйэм фонограмма оҥорор этим. Ол саҕана хаҥа аппаратура үө диэр кэмигэр кыралаан били бэйэм сөбүлүүр ырыаларбын иин ыллыыр этим уонна саҕана айыы уолун ырыаларын сөбүлээн ыллыыр этим. Олор таһырдьамын Ньурба биир талааннаах композиторын Владимир Васильевы көрсүбүтүм. Кини миэхэ күһүн диэн ырыатын ыллаппыта. Онтон күһүҥҥү санаа диэн ыллаабытым. Онно истэн билиһэ билэн ыллыһык тиһанантан бэйэтин ырыаларын миэхэ ыллаа диэн тыл эппитэ. Мин кини ырыаларын онно улаҕаны билэр этим ити Ньурба кыыһын, студент кыыһын, Нөрүөн Нөргү диэн ырыалары уже хатыҥчааҥҥа ыллыһыртаан истэр этим. Онтон куоракка кэлбитим, куоракка кэлэн үөрэххэ туттарсан бараммын туохха там бэйэм ыллыыр санаалаах этим. Эстрада ыллыахпын баҕарар этим, гынан баран арыычча мынык ыллыырга үчүгэй үөрэнэн баран, ханнары бэйэм ыллыыр таһымын таһаарыахпын баҕарар. Гынан баран бэйэм фортепиано отделение өрүнэрдим. Ол дьоммун хадьаарытым. Ханнары концертка кыттыбытым, онтон бэйэтэ баран-баран арыычча үрдүк таһымнаахтык диэххэ дуу, манна бу куорат студияларыгар үс ырыаны оҥотторбутум. Тыа уолчаана, студент кыыс уонна Ньурба кыыһа. Барыта Владимир Васильев двадцатка ырыалара. Мин кини ырыаларынан бэйэм бу үлэбин айар үлэбин саҕалаабытым диэхпин сөп. Ньурба туһунан ырыаны мин оскуолаҕа дьон истэр этим. Максим Федоров гитаранан таххан ырдык ааҕаллыырын сөбүлүү истэр этим. Онтон Ньурба ыһыаҕар бараары дьаммын Ньурба туһунан ырыа наада диэммин ырыаны ылаабыт киһи диэн саныыр этим. Онтон хас да сыл ааспыта, онтон табаарыһым хабайбытыгар кими Николай Чордун билсибитим. Николай Чордун билсибитим, бу мин хоһооннорум диэн бээтин кинигэтин бэлэхтээбитэ. Бу мантан эн ырыаҥ ыллыаххын сөп диэбитэ. Онно Ньурба туһунан ырыа бар, тоҕуллаабаккын ону диэн эппитигэр соһуйбутум, мин онно билбэт этим кини тыллара буолар. Ол иннигэр буолаана бу ырыаны бэйэм ыллыһа хантан мин авторский праватын ылыахпын наада диэн токуйдуу дьыбытым, ровно бу Николай Чурбээтэ бу ырыаны ыллаа диэн миэхэ көҥүл биэрэн үөрэн-көтөн буран ровно ньубааһык барар дьомун оҥотторбутум. Тиэмин ыллаабытым. Онтон дьэ Ньурба кыыһа да буоллун, күһүн да буоллун, ичирылар эн тус бэйэҕэр туох эрэ маннык историялаахтар да? Ньурба кыыһын мин айбатах ырыаларым буолла дии. Мин бу ырыалары толороччу быһыытынан эрэ буолабын. Ноһун биир хас ырыа куларым киһиэхэ киирэригэр туох эрэ өйдөбүллээх, туох эрэ санааттан киирэр, ол иһин бу мин бу туһунан эрэ бастатан туран мин Ньурбабын, мин Ньурбам бу айылҕатын дьоҥҥо-сэргэҕэ ырыа быһыытынан тиийдин уонна бу Ньурба айылҕата олус кэрэ, Ньурба айылҕата саамай үчүгэй айылҕалаах диэн мин холобур ыллыыбын. Күндү кэрэ кэмнэрбэр көтөҕүллэн ыллаабыт күөх сирэммэр кэлиэҕим күлэн оонньоон ааһыаҕым Ньурбам самаан сайына Игорь Егоров ыллыыр ырыатын ааптара, мелодист Максим Федоров ырыа Махсыым. Кини Николай Харитонов чуор тылларыгар айбыт Ньурба туһунан ырыата хаһыс да сылын уостан түспэт. Махсыым бэйэтэ тэринэн мелодия киниэхэ айылҕаҕа сырыттаҕына киирэр. Ол да курдук аатырбыт ырыата тылланыан иннинэ бастаан матыыба үөскээбит. Аан бастаан үгэннээн айа сылдьар кэммэр айылҕа сырыттахпына онно-манна ити айаҥҥа сырыттахпына иэйии киирээччи, ырыа иэйиитэ. Ол ааны билигин курдук сотовай игин хуаата. Инньэ гынан били ырыаларын мелодияларын дьиэбэр кэлэммин магнитофоҥҥа устар этим. Кассетнай магнитофоҥҥа. Араас ситуация буолааччы, ол онно-манна сырыттахпына мелодиялар игин киирдэхтэринэ ону дьэ хатылаа да хатылаа буоламмын дьэ дьиэм диэки ойааччыбын. Ол аҕана туох да суох буолла. Баран иһэммин алҕаска киһини кытта кэпсэтэн мааммын умнан кээһээччибин иһин. Оннук төһөлөөх мелодия хаалбыта биллибэт. Уонна иһирдьэ онно-манна ыраах сылдьан иһин. А так ити үчүгэй мелодиялар өйбөр киирдэхтэринэ улаханнык таххааччылара суох ону кэлэммин дьэ устаммын кэлин чочуйан биэрэн иһин онтон хоһоонун көрдөөн булар этим. Ньурба туһунан ырыа хайдах айыллыбытай? Туох историялааҕый? Улаханнык итинник ол биллиэҥин дии санаабатаҕым, просто еще мелодия киирбитэ. Ону ол эмиэ чочуйан иһэн бараммын Николай Чуор улахан эмиэ хоһооннорун бэлэхтээбитэ. Кинигэтин сборнига. Онно эмиэ хоһоон хөп түбэһэр хоһоону көрдүү сылдьаммын бу Ньурба туһунан хоһоону эмиэ мелодиябар бассыыһы диэммин ылбытым. Онтон улахан туга да суох били гитаранан ыллыыр игин этим. Онтон ити кэлин Игорь Егоров үчүгэй аата оҥорон ыллаан, ити дьоҥҥо сэргээтаххын билигин ити биллэ көстө сылдьар диэх. Ньурбам самаан сайына Ньурбам көмүс күһүнэ Ньурбам кылба кыына Ньурбам чаҕыл сааскыта Аралия бүтөста, алай сарылумайда, Ыччат көрдө хирета, Кырак сирген дорайда, Үчүгэйин көх сайын, Дойдун мөттөх салгына, Хатыҥнарын субуна, Хотун бүлүм долгуна. Алтонус сеттонус сыллардааҕы Ньурба ыччатын гимнэ буолбут Ньурба вальса ырыа мелодиһа Биэс оҕо амарах аҕата, 12 сиэн эйэҕэс эһээтэ, быйыл кыһын 80 сааһын туолаары сылдьар Дьокуускай куоракка олорор Владимир Литвинов билигин даҕаны ырыа айарын тохтоппокко, дойдутугар хас да хоһоон айан бэлэмнии сылдьар. Ыалдьыттыы кэлэрбэр мин ырыам ымыыта диэн кэргэнин, 53 сыл бииргэ олорбут олоҕун аргыһын Евдокия Егоровнаны ааттыырын олус сөбүлүү истибитим. Евдокия Егоровна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха СССР үтүөлээх учуутала, билигин Владимир Владимировичтыын бочуоттаах сынньалаҥар олорор. Ырыаларым Ньурба туһунан элбэх хас да ырыалардаахпын. Онтон ити биирдэрэ аамай тарҕаммыта Ньурба вальса диэн. Ити Николай Харитонов тылыгар суруллубут ырыа. Даже тыла төрүү дэллигинэ аан бастаан музыката таххыбыта. Это ол Иркутскайга түмүк концерт барар диэппит. Иһэ билэр кытта кыттыһан оркестр тэринэ. Ол онтон кэлэн бараммын дьэ, онно ырыттахпына дьэ оҕолор наар ити үөһэ бүлүүлэр иһин бүлүүлэр бэйэлэрин атын оруйаттардаах бэйэлэрин оруйаннар туһунан ырыалардаах буолааччылар. Оны истэн аһары эҥээрэр этим. Онно бэһиэ тоҕонньук буолар буруйабыт суоҕуй диэн токкуйдаан бараммын дьэ биир күн дьарыктанаммын ити Ньурба Бааччын музыката уруйбут. Оһуруйам бар ким как раз Николай Иванович онно Ньурба үлэлииритэ. Аны туран культура отдела тэрийбит семинара культура үлэттэн алла семинар буола турар литтэн. Николай Туһуруйаатта разы киэһэ звонил Николай Иванович билэһэн дьэ тылын суруйабын диэн ох киэһэ уон чааска миэхэ тылын биэрбитэ. Ол онтон ылата дьэ үөрэтиллэн ол семинарга илдьэн ахсыныгар биэрбитин семинар кыттыылаахтара бары үөрэтэн ыллаабыттар этэ. Онтон ылата тарҕанан даже бу республика эрийэр буолбакка туохха Союз иһинээҕи студеннар түмсүүлэрэ игин биир үөрэтиллэн студеннар охтортон түһэрбэккэ ыллыыр буолбуттар диэн Николай Иванович миэхэ үөрэн баа кэпсээн турардаах командировкаттан кэлэн бар. Ити дайыллыбыт этин бабаачча ырыа ыллааччыбын да диэн аттыҥ аттаан мин билигин түмүкпэр бу кэргэммэр анаабыт ырыабын ыллыахпын биир куплета хотя бы. Санньыйар кэмнэрбэр Сыларгыр күннэрбэр долгуннаах олохпор доҕоруом аттыбар харахтан тэйбэттик сүрэхтэн сүппэттик эн эрэ эн эрэ эн эрэ бар буолуо. Ньурба улууһун биир киэн туттар мелодистката Иванна Неустроева «Ньурбам миэнэ айыы сирэ, сааһы уруйдуубун, санаалар, алааһыгым, онтон да атын ырыалара дойдутун дьонун кутун туппуттара. Иванна ырыаҕа тапталы миэхэ ийэм уонна учууталым Людмила Сергина иҥэрбиттэрэ диэн этэр. Бастакы «Күүтүөм этэ ардаҕа» диэн ырыатын кини устудьуоннуур сылларыгар гитаранан айаныллаабыт. Билигин Иванна 14 ырыалаах, олортон үһүн эстрада артыыстаралыыллар. Ньурба миэнэ Айыы сирэ диэн ырыа Клара Васильева тылларыгар хоруйбут ырыам буолар. Клара Васильева диэн онтон бу Ньурбалар биһиги биллэр поэтессабыт буолар. Бураны 2 тыһыынча 11 сыллаахха хас биирдии айар куттаах киһиэхэ төрөөбүт дойдутун туһунан айымньытын баар буолуохтаах диэн толкуйтан бу ырыаны уһуруйбутум. Бу Ньурба туһунан толору биэрэр хоһоон бу Клара Васильева хоһооно диэммин оттон талан ылбытым уонна маны мелодия суруйарга холоммутум. Оттон бу бэйэтэ үчүгэй баайыс хоһоонноох хоһоон хоһоон онно хас даҕаны хоһоону сыымайдаабытым уонна бу хаамай толору Ньурба туһунан толору биэрэр диэммин бу хоһоону талбытым. Биир күн бу Ньурбатааҕы НВК Саха Ньурбатааҕы филиалыттан эриэннэр бу эн ырыаҕар клип устан эрэбит диэн биллэрбиттэрэ. Ону мин үөрэ-көтө хата хаатыр эрэ буллаҕа уһулуҥ диэммин сөбүлэҥмин биэрбитим. Саха кылаан кылыһаҕа сытыылабыт сайылыга саха добун алаҕата наллаһыйбыт сирэ-уота алгыс-этир окайда саргыйдар дарыйахтарда аты кытта ахтылҕанна Ньурба миэнэ айыы сирэ. Өссө биир Ньурба айар куттаах кэрэ куота Римма Сидорова ырыа суруйарын оскуола саҕаттан саҕалаабыта. Оччотооҕу ыччакка гитараҕа оонньуур, ырыа суруйар бэйэтэ туспа муода этэ. Ити кэмҥэ аатырбыт Чороон ансаамбыл Екатерина Алексей Егоровтар ырыаларын ыччат барыта кэриэтэ билэрэ. Билигин Римма Сидорова ырыаларын оскуола оҕолоро уостан түһэрбэккэ ыллыыллар. Ньурбаны киэҥ хонууларын Сибэккилээх сыһыыларын Бүлүү эбэм биэрэгин класска үөрэнэ сылдьаммын гитараҕа үөрэммитим. Ол хаҕана муода буолбута гитараҕа оонньуур. Онон дьэ бары кыргыттар, уолаттар гитаралаах сылдьааччыбыт. Ол сылдьан бэйэбит хоһоон суруйар уонна ол хоһооммутугар мелодия айан ырыа суруйар идэлэммиппит дьэ ол хаҕанааҕы оҕолор. Онон ити сэттис кылааска сылдьаммын ахтылҕаннаах Ньурбам диэн ырыаны суруйбутум. Туох хоһоонун кэнники отон маала бу улаатан сааһыран бараммын кыратык көннөрө түспүтүм. Оҕо суруйбута арый туох оҕус этэ тыла эҥин боростуой оҕус этэ, онон арый тупсаран биэрбитим. Так матыыба улаан ол хэттискэ ол гитаранан аан бастаан суруйбут ырыам буолар. Хэттис кылааска сылдьаммыт ол Ася Иванова диэн Ася тохсус күбүннэр оччолорго эмиэ гитаралаах ону мин хоһоон суруйабын кини мелодиялыыр ону Үрүҥ уолан диэн күрэх онно аан бастакы ыытыллыбыта Ньурбаҕа ол ыытылларыгар буоллаҕына биһиэхэ Ньурбачаанын саамыга сырыттахпытына дии бу Үрүҥ уолан күрэххэ ырыа суруйаргыт буоллар диэн кыргыттар эппиттэригэр дьэ биһи Асялыын ол Үрүҥ уолан диэн ырыаны суруйбуппут ото ити ырыабыт ордук билиини ылланар театр эстрада театрын иһин артыыскаларын ыллыыллар ити ырыаны хайда эрэ матыыба иҥин кыраһыабай уонна отон ис хоһоонун буоллаҕына бу биһиги чахчы үрүҥ уоланы бу хаха ньургун уоланын оттон төһө кыайарбынан хоһуйа сатаабытым онон бу ырыабын сөбүлүүбүн вот это ити ахтылҕаннаах Ньурбаны буоллаҕына ити этэн аһарбытым курдук оттон ийэ дойдуга таптал Ньурба бу төрөөбүт дойдуга таптал диэн оччолорго оскуолаҕа наһаа үөрэтэллэр этэ биһи учууталларбыт онон мин отобу сэнэн хоһоон суруйар ырыаны бу матыыптыыр буолбуппар бэйэм учууталларбар наһаа махтаныахпын баҕарабын биһи учууталларбыт буоллаҕына маннык талааннаах оҕолорун харыйаллар этэ. Холобур, эн хоһоон уруйар буоллаххына, бу редакцияҕа илдьэннэр хоһоонньуттары кытта билиһиннэрэн, эн үлэлэргин кинилэргэ көрдөрөн, редакциялатан иһин наһаа чочуйаллар этэ оҕону. Николай Иванович Харитонов Чуор албан аата Ньурба улууһугар киэҥник биллэр, ытыктанар. Кини аатын Ньурба куорат киин түһүлгэтэ, Кыталык культура дыбарыаһа сүкпүтэ. Кини хоһоонунан хас дьоро киэһэ аайы ырыа ылланар. Ол курдук Николай Иванович Ньурба куорат хоһоонунан үс араас көлүөнэ дьоно ырыа айан таһаарбыттара. Олортон биирдэстэринэн Күндээти нэһилиэгин олохтооҕо мелодист Александр Ананьев буолар. Урукку барта таптал туһунан ырыа үксэ курдук. Онно айылҕа туһунан ырыалардаахпын эмиэ. Дойду ир дойду туһунан, аҕа иһэрин туһунан, аас күһүн курдук эмиэ ырыалардаахпын. Билигин кэнники хайда эрэ оҕолорго ырыа уһуйбут киһи диэн оҕо оскуола оҕолоругар кыра оҕолорго хуриһан боруобаламмыт киһи диэн хайда баҕа санаалаах. Күннээх куорат манна буолла диэн ырыа хайдах айыллыбытай мелодията? Ити ити ырыаны Николай Чуорманна кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлэ сылдьан кинигэтин бэлэхтээн барбыта. Хоһооннорун аана таххыбыта да хоһоон 2001 ыллааххыта да ара ол кэлэн биэрбитэ хоһооннорун ааҕыларын ол киэҥ Ньурба куоратын диэн хоһоон ылан аахпытым манна мелодия айыахха баар эбит эҥэрдэрэ музыка суруйуохха көрүөххэ да боруобаланан көрбүтүм бастаан бастаан чатаннык мелодията эмиэ хайда табыллыбатах курдук этэ онтон эмиэ иккистээн ылан көрбүтүм дьэ уопсайынан иккис үһүс тылын көрөөһүммэр онно 2001 ыллаахха эн мелодията матыыба бастан ырыа буолан таххыбыта онтон курдук ырыанна ырыа ыллыы дьыбытым ол ырыам онтон туга били хаҥа үйэ 2000 сыл буоларыгар хаҥа үйэ буоларыгар онно хайда сөп түбэһиннэрэн диэбит курдук тыллара курдуктар этэ холобур үүммүт үйэ кырдалыгар диэн аҕаланар онтон онно иирэ хаban буолбутум холобур баһаҥ үйэ үктэлигэр диэн ыйра хаban ыламмын оннук теорийдаах курдук тапталлаах Ньурбабыт туһунан ырыалар тиһигин быспакка айылла тураллар. Ырыалар кэрэ матыыптарынан, тылларынан истээччи кутун тутар эрэ буолбакка, оройуон аатын ааттатар культура сүдү кылааттара буолаллар. Ырыа оттон араас темаҕа айыллар буоллаҕа дии. Таптал туһунан, дойду туһунан, кыайыы туһунан курус да ырыалар бааллар, ханньыар да ырыалар бааллар. Ол гынан баран оттон Ньурба поэттара даҕаны, бу мелодистара, композитордара мин ханыахпар оттон дьарык оҥостон ыллыыр да дьоннор биирдиилээн ырыалаахтар тоҕо эрэ мин ханыахпар биһиги ордук дойдубут туһунан, Ньурба туһунан ырыалары хоһооннору наһаа айаллар дии саныыбын өссө этээччилэр Ньурба туһунан элбэх ырыа курдук ханнык да улуус туһунан ырыа оччо элбэх ырыа суох диэннэр батта мин ханыахпар титимээнэ буолбатах тоҕо диэтэххэ биһи оттон ураты ыһыаммыт быһылаах дойдубутугар уонна дойдубут ураты бэйэтэ айылҕата батта ити куочай сыһыыта диэн мин ханыахпар хаха иһирэ барытаба билэр уһун сы улуу сыһыыны куочайы диэн өйдөбүлү мин ханыахпар хаха иһирэ барыта билинэр Ньурба ыһыахтарын оннооҕор биһиги ити отут отутус сылларга Сергей Васильев Борҕоонскай кэлэн төрүттээбит пааркатын Ньурба пааркатын харахтарынан кэлэн сылдьыбатах да буоллахтарына Ньурба наһаа үчүгэй пааркалаах үһү диэн мин ханыахпар эмиэ Саха сирин араас муннуктарыгар барытыгар билэллэр. Мин ханыахпар уонна көлүөнэ аайы, көлүөнэ аайы Ньурба туһунан ырыалар үөскүүллэр. Уонна көлүөнэ аайы бу официальный гимнтэн ураты уостан түспэт бары ырыалардаахтар. Холобура ити Владимир Литвинов Ньурба вальсын Бүлүү хүннэ барыта таптаан ыллыыр ырыата быһылаах ити көлүөнэ бэйэтэ вальс наһаа үчүгэй эмиэ вальс. Билигин бу онтон Саха сиригэр ордук ити Ньурба туһунан ырыа диэн Игорь Егоров ыллыыр Николай Чуор хоһоонноругар ырыатын Саха сиригэр наһаа билэллэр, наһаа эмиэ сөбүлүүллэр, эмиэ араас ньурбалар эрэ буолбакка араас улуус ырыалар оттон дьонноро ырыа оҥостоннор эмиэ ыллыыллар, мелодиятын да сөбүлүүллэр, хоһоонун да сөбүлүүллэр. Ити мин ханыахпар биһии көлүөнэбит билиҥҥи кэм ыччатын, дьонун, орто саастаах дьонун эмиэ гимн курдук уостан түһэрбэккэ ыллыыр ырыабыт. Онон мин саныахпар биһи дьоммут отто ырыаны ким эрэ бу дойдубут имиджин туһугар диэннэр автордар суруйбаттара буолуо бэйэлэрэ ис туруктарыттан буолуо батта киһи бэйэтэ таптаан иэйэн бэйэтин санаатынан айбыта дьоҥҥо тарҕанара наһаа күүстээх наһаа киэҥ онон бу автордар мелодистар чахчы оччоттон баччаҕа дылы биһи дойдубут Ньурбабыт кэрэ аата кэрэхсэнэригэр улахан үлэни үлэлээн сылдьар дьоннор уонна инникитин да оннук буолара буолуо диэн саныыбын. Күндү көрөөччү, эн эмиэ кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү сыаналаан, Ньурба айар куттаах дьонуттан иэйии ылан, ис эйгэҥ сырдыгын уһугуннардыҥ ини диэн эрэнэ хаалабын. Хас ылламмыт ылбаҕай ырыа, хас хоһуллубут хомоҕой хоһоон кэлэр кэнчээри ыччакка тириэрдэр кэрэ бэлэх буолан, дойдубут кэскилин түстүү турдун.